Hai, kembali lagi dengan saya, Miss Gambuah alias Novianita, dengan adik saya, Putra Minang. Oke, Putra Minang. Minang kan Indonesia ya, jangan lupa. Minang kan Indonesia, kata Ajo Teguh. Eh, Ajo Teguh. Ajo Pras Teguh. Ajo Pras Teguh. Ya, Bang. Maaf, Bang. Minang kan Indonesia. Ya, kami mencoba untuk promosikan subscribe kami. Jangan lupa di-subscribe. Kata Bang itu kan, kata Bang Halilintar, Bang Atta, "Subscribe itu gratis, bro. Ya, bro, ya, bro." Ya. Oh ya, Abang Ajo Pras Teguh, kapan ke Padang Panjang lagi? Konser lagi, Bang. Gua tunggu di sini, Bang. Pakai bahaso Minang lah, doh. Oh ya, awak urang Minang ya. Oh ya, Bang, bahaso Minang awak nak, Bang. Awak samo-samo urang Minang jo, urang Padang. Ya, urang Padang. Kami urang Padang. Bilo kami liak, awak sambuik udah. Jo kato-kato manjo, onde. Onde mande. Jan lupo yo, Jo, singgah pek kamu. Jan lupo, kawan-kawan, subscribe-nya gratis, kata Bang Atta Halilintar. Ya, ditunggu subscribe-nya. Dah. Jangan lupa ininya. Dan jangan lupa subscribe adik saya, Putra Minang. Minang kan Indonesia. Minang kan Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.